Leatherman Red, 5 años de uso diario sin ningún tipo de mantenimiento alguno. Una herramienta más o menos asequible. De una de las mejores marcas del mercado. Fiable, duradera, compacta y muy portable. Que recomiendo 100%. Sin duda una compañera de trabajo y de viaje. Y no puede faltar en ningún EDC. Pásate por mi canal, deja tu comentario en este video y regálame un like.